Hei pawb, gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso nôl I sianel YouTube Label Deg. Mae'r siwmper goch ymlaen sydd yn golygu Nadolig yn agos. Fideo anrhegion sydd gennau chi heddiw yma, ond fideo sydd yn llawn syniadau o anrhegion fedrwch chi wneud adref. A chael fymryn o hwyl tra'n gwneud nhw. Felly, os ydych chi'n licio Dolig, bod yn greadigol ac angen fymryn o help efo anrhegion leni, dyma'r fideo I chi. I fi, mae Poppy yn dod law yn llaw hefo'r Dolig. Mae o'n gyfnod o fwyta bwydydd da hefo dy hoff bobl. Felly, anrheg rhif 1 heddiw ydy creu cythig, yn ôl Google Translate, ond I chi a fi, fudge. Heddiw ma, da ni am wneud blas oren. Anrheg perffaith I rywun sydd efo dant melys. Hefyd, fedrwch chi wneud yr anrhegion yma hefo'ch teulu a chael amser da tra dych chi wrthi. Dwi'n aros yn y cegin ar gyfer anrheg rhif 2, cacennau mas ba mam. Maen nhw'n nefolaidd, yr anrheg gorau gewch chi. Mae cerdyd Dolig wastad yn beth neis I dderbyn, felly heddiw dwi am drio, pwyslais ar y trio, gwneud rhai fy hun a rhoi neges bersonol ym mhob un. Mae yna lwythi o bethau hwyl fedrwch chi drio allan dros cyfnod y Nadolig, a mae personoleiddio pethau yn rhoi cyffyrddiad unigryw I unrhyw anrheg. Tydi cyfnod y Dolig ddim am wario ffortiwn. Mae o am treulio amser, bod yn feddylgar a bwyta gormod o fwyd. A dyna ni diwedd fideo heddiw yma. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Does gennym ni ddim llawer I aros rwan tan y diwrnod mawr, felly os dwi ddim yn gweld chi cyn hynny, Nadolig llawen a na I weld chi yn y flwyddyn newydd. Ta pawb!